Un persona víctima de tiro al barangay de Mampang anoche, herido na hospital. Herido na su pierna este si Ferdinand Amping Itabon, 28 años, residente de Sama Drive, barangay de Mampang. Después con él tira un tal Dexter Piquinto, 24 años, residente de Arquiza Drive, barangay de Mampang. Na investigación del pulis, mga alas 8 anoche, sin provocación el sospechoso tira con el víctima usando el sumpak. Yatu pa mga balina na su pierna. Víctima ya corre hasta el Liga L Alinalogoy Jutay, barangay de Talon-Talon. Yaliba con el mga vivientes para na Zamboanga City Medical Center. El sospechoso escapa después el incidente. Police de Tetuan ya conducir hot pursuit operation alina barangay de Mampang para el arresto del sospechao, pero queda negativo el resulta. El jefe del Police Station 6 alina Tetuan, el Police Superintendent Nonito Asdai, yamang kwento con el pamilya del sospechao para man surrender lang na pulis para pwede arregla con el diila problema. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.